Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Jumatatu entanganya mwancho muligeria yo mutenyi ogatano na lima sentu ndende to kwalegania senchera yo boikera nyara ko batosanga amunaye imeyemanye Jumatatu no kwegena waito obunari tkoria uri abere rito ererukegimana mono kwabere gokwego kya asukubwatia emerobero yonskurbaga kietego ika chinsechiga na mangabere ka okorekana ase chinsinyo oimense ya Kenya ni na sorogongorwa gusi na sukubwatina na twabere togo sangiria asto kwariganire tia senchera ere yo bikiranu kolendeli tangani pio mwancho mo ligera tika to nyore hari to kwariganire tia senchera yo benge toligere real issues ebinto bichandeta abantu nabyo tango togo kwanera tobeke motwa maganyo y'abantu natari siasa cyobogesa kudo nyoboriri abarayichinga kya bwato kobokonya sabanyaruka tiskuru Kanyoro teba na ogote byumumura ngaranyo mbumwana okole tomwana yamateye mu gutangwa segeta seni ky'abanyanyimba se okagerwa ku moito omwana obo bw'umwaka oyo no mutyenyi narangirie kirani aya taito tirimbokango tororo omuntu twaicha twaikaro chamaene twaene kitwanyora omuntu nari roche omubere bwo musacha bw'emyaka ya igatwa gotoka roche nsemo ya machuriri atikore ndase nonya na botamanyiri Ayamuna mango mwancho murgereto kwarigania senchera ya bene yobe ko gusanga 9tweka o mwero tokumanya senchera ere yobikira ninyora sensemo ya Facebook nabako tonyora wetera Ndizi TV News Digital wetera sensemo ya YouTube nabako toboti buna Ndizi TV News nabako wetera se website go se wetera se website www.ndizitv.net Oria tokubwatera daso ko eneki abuna wekera sensemo imenyererio ni gakoro kwa Lydia Museri toriane Evelyn Osero Oria tokubwatera narabo go kwerekinga chibi chamurero kichago chera senchera yobo ikiranu sara mu manye literane ngoro kwa Josfata Misi to kwariga tunyara ko batuguchaka amunaye kurumo chakano wekera omwelio emanye Jumatatu nse maso wekiranu togo chaka bene kurwase county ya Nyamira asabantu bagendrete koboriwa kwene kyabunangwa kabare chiroboti ase chinsemo chwenete chinga kyebikorwa bye chingencho ayo bitari bya butambe byabeire bikwenekiwa aya nigo hanyare ko baga korekana magaya umubere oyo mo bw'umuntu bwogose bw'umusaye bw'umuntu oyo mo kaya igatua gotoka ase oroche oromo asensemo ya makoroto engana bono omugambi gwenseme yo Paulo Mbaye anyarire ko baga ko gikere nabo yo kuboria abamenyi bensemo eyibanyare ko bagweso kecinga kibono ibikoro bine bigende to ko babikorrekana cinga kiecioni go aruro kuboria gochiase onde bwensi ori mwanchobo aborete abega weso kyana waka oroboti asegeta seni kyagisma asekeria bachakire obutukere kumanya omubiro yo asabamenyi bate babuna nigo otamanya kaneti omurike tkorwase county ya Nyamira Paul Kapokara na manke nigo yabo muichano umondoko amonama isugusu imiye chinseme chiga chamachuliri ati magega yabamenye kora chinseme chiga kuboka na konyoro umubere bw'umusacha yobo emyaka yegatwa gogendrete gocengene na roche ase wikabono batamanyiri gose ninga itetwa karetwa sayo gose niga sombe twa muna mache sasa marita James gitutu ondo muturuti obugitaurio si bana gerwe report ngumuntu nare roche arabu nanje nagera mutureti mwenzangu namutebigera ngoro chabu ororenga ngikero natirimboka nabangano bo narangirie kirani aya taito tirimboka ngo tororo omuntu uyu twaicha twaikaro chamaene twaene kitwanyora omuntu nari roche ye kworo kyanga omubiro oyo igorwetare
aito karetu na mancho ka chagotigerwa gaiga oso gaitwo karetu kabeku gaiga ruyulenge gesobono chinga kiurusi wa asoro chorwo nigo otamanyikana nche no mamenyo nyamakuru to sublocation onde nkaga twachire iga tokonyora omonto kare roche omonto ina bari gesogono bono goikera iga bono nturamumanya monto ini gari omusao mokeiga bwe miaka ya igatwa ntomumanyeti kurenganamo n'umugambi kurwa sorgongo rigasirita Paulo Mbaye we location yejiga ya nyamakoro toni gagendere ko bagagosemya abananchi kwane kibunangwa kabale oroboti nenjire yemo yokwene kibuna ekirama bebuna yiga abeire nkonyaro ale ko bagagosega sigerwa asobwango nabonta ete kwera bageri kosaba abantu baitonga ngakiende muranyoro omonto ale roche mutamanyeti gose moroche omonto ndoroche osondore bwa korire koregetari ekiya bwa ngentira korire ki abananchi takwa bakobeka report bano muna rero iga mwatiga mubeka report amanje gare goichora airo mubero yo totoka lakini na mwabeka report moroche twachira iga eserikali abasigari bachire twabwatiranie twarose mubero roche oirure enkendu ase enkendu alia abanyene ngumanya bare egera bande banyoruchora bachikonywenya ase njerere ndonge omweli oye niga abantu balia omwanchobo abulire kurwa senka basemerigwe kwene kibunangwa kabale orobote asegetukiri kyabanyanyimbo kyagesima ose asichabisi kinene cy'obutukime yo mucyokeroka mwaro mubero oli bunokorekana mosacho monyero mumwamu mwara bunakorekana myaka ya igatu taraetani myaka taraika myaka 50 karoko muriberere motebye moteyo moiri ose oli okokoboria aitanga keresimi osagende getugia polisi gesima osagende kerokaria tisi ya office egera bamwomwera kyo nga yumubiro gachire banyanyimbo kurwasigeta senikiri kyagesimani ngo baikire na saja igana kurusya umubero nyagosira nakuyira ase enkendu eginko ripotri getaseni kya wanjete kya Ndize TV kurugeiga asoro chorega rwa kera bonyambo aiga asitinseme chiga chamachuriri ati ekinyurekeiga kyaboge taurio wadiga yagesima ekaunti ya Nyamira inchego nkuruko Polycarp okara Mbiomono moliki oito Polycarp okara ime kaunti ya Kisini ya mate mukuru wa sekenyoro kia bukinani nigobono yitangira sigeta seni kibanyanyimbo asoko kagerwa kumuita omwana obohu mwaka oyomo amuno mutyenyi anakorengana nenge yo nigo egotebekana n'umugaka bwenge yo konyoro kirasemirumbe yaye yo Burundi ya bwa boda boda tinga kye korekyo kyabete kego korekana asinonya nabongi n'umwana otana nigo acigetwe ano mugako ye gokora ege korekyo nonya naboni go baganiriye gokorerwa babera bagokorerwa oburingo ya gosekero kende mbabwate umuchando bwobongo muliki oita Frida Keruba ko bagukirana sensemenya gutwarganira robotiro kubatia nege korwa kegendete goichanirwa ase kinyoro gya Bukinami ime yabo basi magayo mwana wo mwako yo mono mutinyo yo mogusiria obugima bwaye ase nchira yo botutukano nigo omongina Jane Gesare akoera buna tibabwate lyo manalinde lyonsi ase asinyure ekikireta yonsi gokorekana ase mukamu murone agoito omwana njenta iyo nkale tundu bari gochigoja arosirirangi kanyoro goteba na ogotebya omumura ng'arora nyomba omwana okoreta omwana igo nkarora ogotamanga mubwata kero namubwata omumura akaenda kobeka ripoti orwerio omugambi amakagacha bagakwana nera akaenda bakanyomba akarora omwana oyo nasirete omugambi assistant chief agacha akarangeria serikali igacha ekaira omwana igo nsinyire nche ntumane tikende na mumuro itari gotenena no monto gokore gasi yaye ya boda boda ogenda mambi ochigocha marogoba gosachicheri mugo naenda ncheri mugasumna chite nonya magegayo gwaka oroboti asigeta kyabanyanyimbo nigo babera bo babete bagotangwa asibarachiko babagokigwa bosio obwekegambero chinguma nigo chigotumanya omusubati oyo nigo aenegetie buna nigo omugakoye arweto gochika omwana oyo abeka goitwa nonya nabo nigo abasubatu basabirwe gotaimukia ebitambukiro obunebyo
ikara chita bachikorwa pia ase serikali ikara igeta ase serikali agachaka bakoyia omwana bakamwira bakamoteba nere tiga bamobeke ase eng'encho mosubati igatebetera nere omotebeti ang'ente omwana ngai omonto akomotebia ong'ente omwana kwang'ente omwana tibaga kong'enta omwana tarenge kobori nyoro omonto okogora omwana amooneri ibaga kong'enta omwana gose aimoka agende iga aria ase anyorete omwana oyia amoirani oro eke nekeko na egekong'u naende etokumeti sana ase omochie oyo nigo eamateyo yabagekwerera ogosemerwa kwabo ase omwana oyo chingaki baeneke buna nigo omosubati oyo abeire ase enyome yo ase egeka kia emetinyi ebere chingaki basinyirwe ningikirereta yonsi gokorekana omuroi nere bwekore ntobwati ore tosemeretie naende nere bweka omwana ominto abwate nere torigereretie ore kogendereria egesaku bono abanto baminto igo nakumirie gose twakumirie tokumeti ng'anki eke kiabeire enchera enka buna eye egekogera kero ogosaria obogima bwa omonto oku na okoragereria gwokobe naende ntomanyeti omosubati enge egento kiamoriete ekona igore ng'a amatuko aberire iga na amatuko amake sana atarenge konyara goikera nsa chinde gotwara oboru naende bono kero tokobwati buya twanyarege omwana oyo iga achete nere buna achete nere nki are koboria omwana baminto korende nigo baboririe serikali gokora obotuki bwaime erinde konyora oboene bweng'aneyo boigo nigo baboririe omosubati oyo koringorigwa erinde komanya gose nabwate omochando bwobongo igo tware gosaba serikali echungusa omwana oyo oitete omwana oye aro nobongo bwaye mboronge bore kwase sauri amatuko arero nabo okonyoa omonto are barimo ogokora egento banto batamanyeti tware gosaba serikali echungusa omwana oyo aro nobongo bwaye mboronge bore eserikali kora ochungusi buya erinde emanyekane ng'a omochando muno oyo ng'a yiorwa abanto baminto mwarenge gwanja obogima bori omenyete nabunya yaro atakete amenye omwana tiga amenye omonene ekogera nyasaye nere obwate obogima bwake roho yomo nigo na abanto baminto naro kobatega kianda onsi ase more togikerie eng'ana muna eye iga ntobasa koyianchera ekogera obogima borobwo nyasaye okorwa mwanya abanto tiga koira chingaki korusia obogima bwegetongo nyasaye abekire ase ense Frida Kerubo, Ndizi TV. Biemono omoriki oito Frida Kerubo Evelyn. Yes. Atayanga no musacho lwetu gochiko mwana nyale kobara gwitu. Akirendo musubati narega igobori biya kuburi musubati oyo. Ayogo tebwito omwana umeto musubati onere omwana noyo ye nero imugeti omwana oyega. Nakyo musacha gote ito omwana ndi gwaito omwana. Noroboti umwanchu murigeria turagerera ko batu okubwatiria anenekera batebirengani go baguchiko bakorerwa uburingoria bwobongo bamanyikane gosembia bale baranyara ko bagutena osio bwa ekegambero tokosuka moto ni umwana boda boda oyo mukuru wa sensemo ya masagare wode nyatieko nigo amenyete iskom magega yoko mnyukibwa n'abantu batamanyikaini nakunganya ko rwa senga ya basekeria bagoteba nigo anyarte ko bagakungachwa kuiba umwana kurengana n'umusawo yo nigo atebire bunere tayibeti mwana kurende nigo aimugetie abantu buna abateja baye asibona aruro kuborego cya serikali nyare kurigereria uburindi bwaye ase auboerete goitwa nigago cha waigo magega y'ebintu byaye gati yabo cyangane bindakorara gusambwa emambe ya rero n'abantu batamanyikaneti anje tango ku Daniel Jansot chenabo Daniel Jansot nyangao nabo gutema amsa 12 nale kwande chiro taracha somba abantu nale to somba utambi ngo ke kanisa ere mata masagara kanyora ke muntu na muisa ko yo kumirika bagande inde tutanda mo simu ko murona rwete tuchikoyo mwana yo rwali tutumwira nyagitari chu usiro kumuira akego musiko yo agacha kaera lyo yo kumirika umwana kana mwera lya mirika chago yakachibicha no mwana oyo kaza ko yakachibicha umuro ikasi ni ayegacha musiko ya kamara lyo mwana kana mwera lyo mwana bakatena sa bunta metingi ba ukwana njengara tena samanga kachioni ngabatende takogenda naliti taikanke go bachete bagaswe pigi goro no baswe pigi goro ngauke pigi musiko ya kamenya kumboli ore sira sino mwana mokwira kamuboli ngikegenderete takwani tyaka kula lima katama guchimwabo kerata mana linchiete atincheka genda ngamwikisi na mwikitio cha misinya kwe nyagitali ga para chibono ngabata nganyande customer abura ande ngaira musojo ingwira na mara baba na tinga igu ninchengo ligu
ngibete mwana obande Masai menyate bora bokongutiri ngoraro nya nyomba emenya gichaime embe ko nyako ngita isiko bintu byane bisambira makachanga gisambire kerege ntorane kibande kyane kyale ngoti metisi bairete kento mbwate no duma yoke patiketa nyomba makachi besa cyane cyale ngoraro 3500 bairete bakaira ne gifungo ke nyomba bakaira ne simu pigipigi naro gati omutu bakakwata bakatandura n'ibintu nyomba bakatagura sinaro sati pigipigi tale weta bakaitele pigipigi okindo gati omutu bakanyemusa bakasibe pigipigi yendi gore bakaira bakanta bino watu kibasa cyobole moto bakana kibasa togutiga chingaki echechio ni gobono ya Mateo Mugaka Henry Nyang'au batigarete amono gokumia okonene magaya barabo kubiko gosemire okonene gochia se abo bisabo borendi ngabachiko baba gokonya na kuruto tengane yo asaboro batebire ni gabo bisabo nyara ko bako baonjukera na koira egetampo kero yochaka kumurigia umumuro yo nanyana bani ngo mutureti wenseme yabere ga kugikirega korekyo na otababuna korengana ne chingaki yabere mutureti asenseme yo tanya konyora robot ronde wensi orobe kubwatkana ne amateyo kubwatkana na mangana iyo bibi asebono aganire ngane yo korigereriwa asubime no mumuro yikonyora ubusbuli bwaye ryo ko mwachingaki achyo komenya kabwate omweso naboigo omorembe ndipo nasanya asenseme yo mwancho murigera gutwarigana robot kubwatia Ubuno bwobo bonene ase amate yo Mugaka Henry Nyang'au asamatuka bwango igani go babere bakogosererwa obugima bwabo umwana oye kera chiete ko gwetenda guchikuyo umwana oina no murwaire bakoira nyagitari ni no umwana yakaera likamati yayo umwana bakaja bono maigega onchokana oboibiro umwana ngobori ansati akoibo umwana onye bane bakure baerire nigo are ko chikoibo umwana ndentere bakombona babono tongerete mesara bagaiga nkibago korororo abuna basigari bagomburibo bakaera niyo abana boka banyana umuyiburi no mwana waye bakabenda ne bakabakobera bunerinda komboire bune potapota bono bamonjogere batebire ngana rero to mwana bajiri bagajira umwana bamurugire ngana rero ire to mwana kurende gwetania chintunda isatu bono umungina unique bonareri gagenderete koirana na buno mutakanwa kubwatikana no gusira kwa Mugakoye asimya ke 20 yaerire etoko gende kanisa saa 11 iranda entangani bono gosoka kwane konye bwansinyire gosoka ngende kanisa bone kena bachitoji ngasoka riyo kankaumya nabasigari baichire isikunko babori ningi na nonso tokorigia ibeto mwana iga noro nati kaserigia abanyana abana na uba mubwate bakaimukie pipigeri bagantuomera nigo nkabunse bagantacha bagaeta ne pipigeri bakaira onekera naje tebutaboke nanyoete nyagitarinde nona arure bonige kerango tebuna enye kwende nande bacha basambe nyomba saa 12 musacho ndo echigoeto kura gakikonye chinyomba chiaire Amateyo nigagenderete kwemurungania kubwatikana nebikorebyo twachirega momongino yunuke injira konya kuangaiswa goto sinyire ngaingi kegenderete rale para taikonyara kumanyanga muntu kyakobogoli no muyago se no mobe lakini bono abasigari baimukiri chinguru chinene bakagenda bakege funguo chibesa chiarengo ororo chibusa tona 500 esimi yarengo ororo yonsi bakaira abasigari onangi abanyana batari ko bwateru oyo umunya biasara ko bwatu ekina kigyansinya na kango ngomnyaka ocha serikali enkonya na nyori serikali nero ikongita kiagera bono mukamuro yo minto iwanga ishirwa marangi na chandikire bintu bya byanchandire binge mono bono inkumetie no nyendeiga igonsinyirenga ngento kyakorete gasagurite gusangana mutureti borogongore mugwaru nigatebanga tana konyora bikora byobusalia kurwa senkeywe igobono nigo bakongachwa bono sinyirenga ne serikali yari gusanga moyo jete gusanga kire kiya tuangasire kenyoro paka tuaro lirenga bono michando lere kenyoro wege serikali wende gotokonya iba gotokonya na ndi gotuangaise bono nje asibara bwa banyane jete bwa timbe charo na baro mono ndoje ngana abantu tumeze na baro buya kuna jijirani komenta nayo nigo bono bakorere serikali serikali nere gweneta gutulinda
na hindi nere kongea gutwangaisa serikali nere gutwangaisa bono otogotebanga serikali yanyatie kono nye sinkuru bono gasieidi na baripotia lakini asina bakiniri baikire boniga na nyaeteire onye bara demba tarigo se kenyoreke tibago nte birende bang'anyi ase nchobore mubyeso kurombororo ncheng'ende minyororo ugiko ripoteria egetaseni kiao na mbeya mokia Ndizi TV kurwa sekenyero kia masagara bochura kegotoka imeye wodia nyatieko meye bunge ya Kitutu Chache South literia nendi pon Hasanya Biamuno muliki oito dipo na sanya tokosuka motweni go omo women rep county ya Kisii Doris Donya Toto anyara kwa baga wikirana segeti anene ase ensemo area ya Kenyenya Stadium asenjira emo yogo cha kyumuroberio bugosira umwana enyaroka kubwatekana no kwenana ebitamba byobachenu Koko na chinga kiyo Donya nigo abaga kuria eira yogo cha kugendera kuruo gusira ucha saba na banyaroka anene bare ase skuru yoboroso na Boigo Junior Secondary ko babwatukire bitamba byobachenu ebyo birabakonya soko bachinga kinyororo obera ase chiskuru ase Boigo abaga kuruo kuboria gucha sabarai kwene kyabunango beka bare amaganyo y'abantu bosyo natari siasa chobogesaku Muliki oito Julie Keru bona ikirana segeti kyo ya Kenya na gutwariganira roboti rokubatia Ritkoria rero nigo muteneneri w'abasubati imeye county ya Kisii Muskedori Zaburi ara umoroberio bwikwena n'ebitamba by'abakenu go cyasaboro kibubici skuru cyoboroso na Boigo JSS asegeti kya Kenyenya twachagaiga Kenyenya torakora omuchanda abana baita baisike bagutwara mbali gocha skuru oko babatabwati ebinte bibyabo by'obokenu sanitary pads bono kero omwana county ngima ya Kisii bali bagotumie ebinte biga bali primary na junior secondary school kero omwana omwiseke igakoegwa chipacket 6 bono emechandaro nemenge Nomoyego ikiranwa n'ababwatane bechisemi meye county ya Kisii bakoragwa no director bechisemi meye county yo Philip Chilchil asatwagire gitambukero kyayo Muskedonya asogosira chisemi We are here during the launch of distribution of sanitary towels to girls who are already using in comprehensive school. I joined the Honorable County MP, Honorable Donya, in doing the launch, and we want to appreciate the government through that initiative for seeing it fit to assist those girls who need sanitary towels in comprehensive school. This will go a long way into making sure that the girls are comfortable in school and then they can focus in academics. Korengana no mu women rep ni gaene kiriebuna ni gomoroberio yo oragendere chinga kichonsi no yanekero kyumutumoko. Lichike ligali ete tukuna Ministry of Education kale ntukonyara women reps tutarabeke metu yetase program ye igo babegete ngo mwana lili ale sukuru na lyako ego baminto na ntu abangena tokaboli yani abane bakogenda chinga kichiabo lili bale sukuru lili balenka chiebisa na ndi chacha gocha baadaye bono toigendera ili kwigora mongaito buna basubati totebe naki omwana tugoywe bintebi koru January mpaka January chinga kichi chonsi ekyagara bintebi mbiri gotenena omwana ataliko bitumeka lioka inuna bagaka ndichinza chinde nabo murabe mobwata lirie bwatera neti na lirioka atali gotumia nigo Muskedonya airari bageri na kuboria barayi bonsi babwaterane na gwikirania magenderera agane iria somwana nchi obotambe konyora maganyo abotambe abarayi baminto totigata konyokwana igoro ya siasa obo kabila obo kwasa nabo batoira niri magega toligere real issues ebinto bichandeta abantu nabyo tango togo kwanera egero mwana nchi nerororanga ki abarayi baito ngotokonya bale bono chinza chinde moko kwanera abantu igoro yebintata batali gotumia moko beka chi discussion chebintato montara watebinche tomboli ebyo nchege ntontagete ntaete monte bigoro una kyo mwana nako ende skuru na kingo ikanyagita ali nyora maliogo ebinto bire basic biri bikogera mwanya bantu ensema ya borokiwa na Boiga Baibuli nigo bamwira ne irimbu yo Muskedonya asenganeye na gokonya bande Boigo. Nashukuru Mama County Donya Toto Honorable kwa kutupa sanitary towels kwa sababu kitambo hatukuwa tunaweza kuja shule kama uko kwa hizo siku. Sasa tunaweza kwa sababu ya
tumepatiwa hizi sanitary towels hadi tutaweza patiwa maji, na tutawashukuru sana kwa kila kitu. Nashukuru kaunti ya Kisii County kwa kutupa hizi sanitary towels, na tunashukuru kila mtu. Imbu ya mwana senyo jomwarengeretia mangana haya buya mwana korwa serikali ya itenene nyasagendere ko babo ngaini nechisemi mugendere ko konya abantu mugendere ko konya abangina abana bakonyuru baita baiseke awataona aibu. Gingo ripoti regeta seni Kendizi TV editorial Julie Kerubo. Tugutigana monoroboti ururwa ya Julie Kerubo magaisa blockation ya mabuko koba asege kabono etabwati omugambi ni gogono omugambi omuyanyalite koba gagochorwa nabo igokora ebaraza yaye entangana serieta Simon Osano okwa na chinga kiechio nigo Osana bagakuria ira yogo cyako bwatrana n'abanyakenyoro asoko ene kyabuna barwaniro busaribwe kingenjo ao gati yabo oboibi amarwa tancheri egati yayanda manke nonya naboni gwa bamenyiwe kinsemecho nabarabo bari ira yogo cyako mubwatya asoko ene kyabuna esa blockation yo yaberege kogendera bya Paul Kapokara na ikirana sensemeyo ya mabuko na gutwariganiro robotiro kubwatia Nime yechinseme chiga cha mabuko asebara sentangani yomugambi asereta Simon Osano uyu ochoro koba omusabu chibubwe sublocation yiga ya mabuko Bono Simon mabuko nase agaya abantu barabaya nanda abantu bakogwera ngawa mwanya abantu no mokongu lakini obugambi gwekolemereri obugambi n'obuwansu oyo nchiro obugambi yani omukali ngobugambi mbolu nyomba nigara asubuite biboko ase ebaraze jiga ya yentangani ngo yekiranwa mo n'umugando munene bw'abantu abwasobo mu balire ngamba tukunyara kwa bakumubwatesia unenchire yemo yo gukora obwebi amarwa tancheri amo nabirya bikogenda boliga amo na amachiko yensi jiga ya Kenya mugambi oyo itontoga ne iri tumubwatisi egere oborai bomubere raisi ntomobwatesie buna intwe abasia jifi tonyare kororobo chenwase emechi yonsi ntosikitaye nande gachura kore nengiya amarwaya asire amaruna arago tani abantu igongwa kera abantu bamabuko ngambu ya mwana asengenje mwambwatisia matuko nabera ngomweko mugima ninyegenete nga ekero mugambi yo mugeni asoire mumubwatisia buna konya mokombwatisia gagukonekere ekyo nigo boigo Osana atebire buna najikunyara kabaga gutumeka obumanyi bwae bunenchire yemo yo gukora ayonsi bagendere ko bagosiema ebyara nainde buna inde what fearing person buna bakwanire goro yamaru already abantu bangere gosibye metungi batachira mache kera bagwete na irubo gambi obo buna bakwana igoro ya hydros abasaye bawa kachikadi nechiburu already abasaye senjonde nainde ichun ward na Kisii County ngokorande na USAID ebyombe na binganjete abasaba kunyasole nije mbara wasiri byombe na bali bakunywa maru bono mbago chakonyoranga kibago chikunywa maru igonga marungo sirale wansira lero obishare na gwenyimbeye na abekire crown for the first time ndade gote abangaso bosi yabantu abamabuko sublocation nabageni bachire amabuko sublocation will be the best in Kenya as a man administration na enda abantu baje benchmarking as a solution ya mapuko ningana abanyakenyero kurasa rugongori gabanyare ko bagotogia na koria eira guchikunyara ko bakumubwate sebunenchire yemo yo gwikirania ayo onsi ninde no kwegena na Simon na kolega singi muno mugambi ekiagera ali amasege nindo chenga eboko na moete ne bike abande bali na ete binge oyo ne bike na moete ande nalenga CCU so babalenga bakatorika ni garaja masege agasoa SDA paka bano no wale lakini go kwa bekire nyasaye mutu nabantu babeira baya bakobwate siri egashye ege kwororoba weikaransanka kwana kulige no neji katuni bwo bone gento gyo katware ko momenta chinguru nchiria ngatumobwate sie anto ba mabuko ni maete na banta batoereru na banta baya ngana bwigo yanyara kabage go sinkererwa amono mwancho ya sereta Eunice Kwamboka uyu otebire nati kunyara kabaga ko mutugekera bohikirano erigwekirania oborai bore obuya ninde no mogoka singencho eswidati ane anyorire obugambi na inde nguchande komo ogotugekera okonene rinda nyara kabaga gwikirania obugambi obuiga na kolengana nyasaa moire timbwatia mange ginko report regeta sene kya obwanjete kya Ndizi TV
kurugega ase sublocation ya Mabuko inche nikonkuru kwa Polycarp Okara. Mbia mwana umurikeito Polycarp Okara soroboti urukorwase county ya Nyamira tokoligereria yabereka okorekana isiko yorogongo rwagusi nigo abantu babere bainekiwa gusira maimabo emambe ya rero kubwatkana numbaskano bwepara huyenekiwa ase parenene ya Nakuru Eldoret umbaskano bago kuyebwatrania egari ina ya matatu na boigo etrera echo chonsi charenge kogenda asumo Eldoret wenekio mubasukano yo nigo omospidi Nakuru West Anderson Jagi Nereko bakuboria abagendia anene be Kigali ase pare banyareko ba maiso chinga kiba kugendia Kigali rituko aserinde. Lodi ilimpata akiwa kwa stage akiwa izile kwa ile shughuli yake ya kubeba abiria na ilikuja ikaanguka alafu ndo ikawapata penye walikuweko. Lakini imeweza kumaliza, imeweza kumuua na hata imeua bado driver mwingine mwenzetu, lakini huyo hakuwa ndani. Walikuwa wamekojea gari lingine alirushiwa hii ilikuwa Eldoret na hata trailer ilikuwa inaenda Eldoret, so trailer ilikuwa speed sana, so after hapo kwa roundabout sasa ilikuja ikaanguka ikipiga kona hapo. Ilikuwa inabeba ikiwa nigo ensemo ya baraibedi ni Islamu anene korwase county ya Kwale bona babere bagweso kyana kumubuli mugavana bwe county yo Fatuma Chani kwene kyabuna ngoeti ngobe kabareri chiko lyogo taoniwa kwa muguka ase county yo bagukwana nigo abaraya bwe banyareko baba kwene kyabuna obo tumekino bonigwa wamugoka se county yo nigo banyareko babo koirera na komente kana kwa ebikoro bibusalia anego chia se kegoli kia basaini go achire magaye county ya Kilifi na Mombasa bwe gweteli chiko ligo taonigwa wa ekemelikyo kemugoka. Neno yake tumenukuu kwamba anasema kwamba anaogopa sheria isije ikamchukua ikampeleka vibaya, lakini tunasema sheria upangwa na ikiwa wameruhusu kwamba ni cash crop lakini imethubutu kwamba ni uzao ambao kwamba una madhara, sheria yaweza ikakaliwa kwenye bunge na ikabadilishwa na isifanye kazi. Mama Achani, wewe ni mama yetu na wewe tukupea mfano mzuri wa mama. Uko nyumbani sasa, wewe kuna wajukuu wako pale, kuna watoto wako, yani hivi sasa wanakula mgoka. Kwa hivyo utasema wajukuu wangu endeleeni kula, watoto endeleeni kula mpaka mimi nitoe ile bani ya migoka kwa sababu naogopa sheria. Sidhani kama tutaenda sawa sawa namna hii. Hakuna dini yoyote ambayo kwamba imeruhusu matumizi ya kitu ambacho kinadhuru. Sawa, hata hicho chakula Mwenyezi Mungu amesema kula chakula ambacho kwamba ni halali na ni kizuri. Hicho chakula ni halali alafu ni kizuri, hakikudhuru. Je, kitu ambacho kwamba hakihalalishwa? Amerecommend kwamba kupitishwe finance bill ambayo itawezesha hiyo bei pandishwe, ushuru pandishwe wa migoka. Lakini wewe hata akipandisha huo ushuru bado atapandisha bei ya migoka na miraa na watu watakiwa wakinunua. Kwa hivyo kuliwa bado kutakuwa kunaendelea. Sababu sisi hapa Ukunda hapa ndio maeneo yenyewe ambayo mkoka inakuja hapa. Vijana wetu, mimi mwenyewe uweje na timu hapa hao wakikula hilo mkoka hawawezi kucheza mpira. Na sisi tunataka watoto waendelee na michezo na nini. Sasa wao tuangalia watoto wenyewe wanakula mkoga, watacheza mpira ama watafunda. Abantu babere nigo batigerwa chingoma choko yamagega yegari yo kubugoria gas yabage kolipuka asensemo ya Tasia Embakasi memucho Nairobi. Olipuka kwa egari eyo nigo bigoyerera okuya kwegari eyamo ya matatu yarenge angena segari yo ye Kigasi nonye nabo nigo abakori emeremo bogosirie bose boko limya umuriro kurase county ya Nairobi nyarako bagwikana asensemo eyo nagokonya kulimya umuriro ikonyora obwatire Kigali cyo. Mimi nilikuwa nataka nibebe pale. Sasa umejua nakuja nikiingia hivi. Sasa vile nilikuwa naingia hivi, hiyo lori ilikuwa inanifuata nyuma. Nikasikia imegonga kitu kubwa huko nyuma. Kuangalia kwa kioo nikaona gasi inatoka. Ndio nikaanza kuepesa gari sasa. Sasa kufika mbele moto ikaanza kutoka. Mimi nikatoka mbio sasa. Lakini makanga wangu nimempigia simu yake imeingia, ameniambia ako Kwale, lakini mpaka sasa hajafika. Sasa sijamwona, lakini ako sawa. Kulikuwa na Nissan hapa, hiyo Nissan naye alitoka akahofia,
ikawa sasa ameiacha hapo. Dereva wa hii alikuja akauliza atafanya nini, nikamwambia usijaribu kupiga starter, na ule wa Nissan atoe kama wamesukuma, lakini asiignite. But makosa huyu yeye hakupiga starter yake, lakini ule wa Nissan alipiga starter. Wakati wamesukuma wamefika pale mahali sasa abonchoriria korwase omuchio Limuru nigo bagenderete kubara asare nene kubwatikana no gwateka kw'omuriro uyobete gokoirera chiduka chinyinge kuya asensemeyo nonyana bo hekio kireto kubwata kw'omuriro oyo kitaramanyikana goikera bono hase boiga bonjiri banyareko bakumochia anene nsemo eria yo kolimia omuriro korwase nsemo ya Limuru asogutaikirana asechinga kichibwene terigotoria gwetera sokolimia omuriro yo nyareta kwa bogosamba chiduka echio. Sasa ni watu 20 something biashara yao ilichomeka, na sasa tunaomba serikali wawe hata wawe wanaharakisha mambo juu hii serikali zimamoto iko pale juu, na sasa walikuja kama mambo isaharibika kusachomeka kwote, ndio maana walikuwa wanakuja wakiuliza, wanasema gari yao imeharibika. Na huu moto wenye ulianza na ile masaa yenye fire brigade walifika hapa, kama wangelikuwa karibu, hii moto haigeadhiri ama haigechoma hizi vitu ama hizi biashara zetu hazigemalizwa kiasi hiki. Saa hii biashara zimeisha kabisa, zote zimekuwa jivu. Nilikuja nilipata moto ishaingia katika biashara zetu kabisa, so hatukujua chanzo zake, lakini we doubt inaweza haiwezi ikakuwa sana, hatuwezi tukasema ni stima sababu hata stima zilizimwa tukiwa area. Ekiombe kia baobisa boborendi ba KDF kubwatirana na baria bense ya United States abobare ase kambi yogotinya oborendi ase county ya Lamu nigo litkoria rero baba kubwato kwa amariogo nobokonyi bonde gochiase enyagetari ya Bokoyo imeye county ya Lamu bagukwana nigo abanyanyimba bosabo bisabo borendi banyareko bakwene kibune inenchira eyemo yokoena nago sego konya egati y'abantu bari bagende ko bagwetera obokongu se batariko bagwikera chinyagitari asobangura boigo kweneke banyareko bakubeko bwamato buya kochia asabamenyi be county yo ya Lamu. We look forward to working closely with them in the future to continue our outreach, as you know, having strong community outreach between both the US KDF KNAV forces is to the utmost importance to us. Na tukiendelea hivi kuna matarajio makuu, wenyeji wa eneo hili la Lamu watafurahia, na kuendelea mbele mimi naona ya kwamba tutakuwa pamoja. Sasa zote za serikali tunaweza tukafanya mambo ambayo italeta maendeleo katika Mwanchumo ligere roboti urukurwase county ya Lamu na ruorogoto ikia somo timoko motangani memanye Jumatatu ensa emo yabona mugoroba tokugenda somo timoko tokwera nato sasensema ya kabere studio tumanyore Victor Sultani obanya tumanyimuna nara ya twariganretie ime yemanye chigosori. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime
murigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Kwani omoncho murigiriana gukwarigania ase manye chigosori kwena kwanengano genda tegwe semia samange ayo kwa beire gukumanyirwa kura sensemende yemanye Jumatatu iretariane Victor Sultano bangi ayemanye chigosori to yachake kura ase ligi ya National Super League abwa ase raundi ya 34 ye ligi yo yagosoletiwe eikendi ye chinga ke ligi yo eroche omaelio chitimu aoni go chikendete kwerandira libagaliabo chingaki etimu ya Mara Sugar egendrete koira oborai bwe ligi yo 5.5 magiga yokogosoria abwo lituko ligoro onchimurigiria egati yeminano bene gatigwe lituko ligoro ngamo ni timu ya AS Asad iyo yagosoretie ni timu ya Luanda Villa Luanda ekayaka Asad egoli yamo Sebosa darajani gogo egagosoria na Kisumu All Stars ekabwa ekeminano ekyo egoli yamo Sebosa chinga Mara Sugar abo barabara iwe ligi bayagete Nairobi United egoli yamo Sebosa Mombasa Stars nigo bagosoretie ni timu ya Rainbow chingaki egosorio ya Temakali yokobekwa egoli yamo yamo nyoranga keminano ekyo gosase ligi yo ya National Super League Gusi FC nigo bare libagali 19 bakurondera libagali abo ligotigara ligi yo ya National Super League. Timu yense ya Kenya Harambee Stars nigo yegeta sense ya Malawi litkorigoro asokuyarigania bosiwe minano bya World Cup qualifiers za round ya mwaka wa 2020 na chirubere usechirubere na 2025 noyomo timu ya Harambee Stars nigo rombe ya F abu asera chikogosoria ne timu ya Burundi chitariki sano na ibere cyumutinyo iga magaya yene chikogosoria ne timu ya Ivory Coast tariki 11 cyumutinyo igagati chitimu chire serombe yo ya F ngamo na Gabon Burundi Ivory Coast na boigo Harambee Stars wekerabono Harambee Stars nigo era seri bagali gatatu ne chipointi isato mega yabarai beligi yo gose berombe yo ya F bosio gose ase ebiminano bikuranira goso ase ebiminano biria bya World Cup birachikogosoligwa ase mwaka bw'ikirubere abengo ebere na isano noyomo. Timu ya Kenya ya rugby yabagosoria batano na babere kerensemo yairanire ase oborai gose yairanire ase ligi elia yonsegima yemaga yogwaka ne timu ya Germany nago yaka chiseti 33 ase set chiseti 15 timu ya Harambee Stars gose timu yo ya Kenya 7 manyekante mna Shujaza nigo era chekogosoria ase erombeyo yose ase
asemine bia World Cup World Series mega yokorusi gwaroro ase umwako eta abono nigo ya irararo ase nchira ya bene. On next year's big dance, as the shadows lengthen over Atletico Madrid Stadium, Kenya slap the ball back and have John Okoth introduced from the bench, the giant stallion flying out of the stables, and so